Ne gâche pas. لا تفسد. Ne gâche pas. Ne gâche pas. لا تفسد. Ne gâche pas. Ne gâche pas tout. لا تفسد كل شيء. Ne gâche pas tout. Pas gâcher. عدم الإفساد. بدون إفساد. Sans gâcher. Sans gâcher. بدون إفساد. S'il vous plaît. Sans gâcher. جميل. نقول ne gâche pas ta vie. لا تضيع حياتك أو لا تفسد حياتك. Ne gâche pas ta vie. Ne gâche pas ta vie. لا تفسدي حياتك. Ne gâche pas ta vie à subir un monde qui ne te convient pas. لا تضيعي حياتك في عالم لا يناسبك. Ne gâche pas ta vie à subir un monde qui ne te convient pas. Un monde qui ne te convient pas. عالم لا يناسبك. Un monde qui ne te convient pas. Convient. يناسب. Ne te convient. لا يناسبك. Ne gâche pas ta vie à subir un monde qui ne te convient pas. جميل. في جملة أطول نقول avant de gâcher quelque chose, réfléchissez bien ou bien réfléchissez à la façon dont vous pouvez le réparer, même si ce ne sera pas le même que l'original. Avant de gâcher quelque chose, قبل أن تفسد شيئا، فكر أولا في إمكانية إصلاحه. هل يمكن إصلاحه؟ Réfléchissez bien ou bien réfléchissez à la façon dont vous pouvez le réparer. جميل. Améliorez-le. قم بتحسينه. Améliorez-le. قم بتحسين الأمر. Améliorez-le. Améliorez-le. La situation s'améliore. الوضع يتحسن. La situation s'améliore. La situation s'améliore. La situation s'empire. الوضع يزداد سوءا. La situation s'empire. Tu empires. أنت تفسد أو تزيد الأمر سوءا. Tu empires les choses. Tu empires les choses. أنت أو أنت تزيدين الأمر سوءا. Tu empires les choses. Tu empires les choses. عوض أن تقوم بتحسين الأمر قمت بإفساده. Au lieu de l'améliorer, vous l'avez foiré. نقول أيضا tu as foiré. لقد أفسدت. Tu as tout foiré. لقد أفسدت كل شيء. Tu as tout foiré. لذلك نقول au lieu de l'améliorer, vous l'avez foiré. أيضا عبارة جميلة يمكن استخدامها كجملة بارعة في الحديث. Au lieu de l'améliorer, vous l'avez foiré. Au lieu de l'améliorer, بدل تحسينه أفسدته. Vous l'avez foiré. Ou bien tu l'as foiré. أفسدته. مع صديق مقرب نقول tu l'as foiré. مع شخص احتراما نقول vous l'avez foiré. قمت بإفساده حضرتك. جميل. Il y a une amélioration. هناك تحسن. Il y a une amélioration. L'amélioration التحسن. مثلا il y a une amélioration remarquable. هناك تحسن ملحوظ. Une remarque ملاحظة. Remarquable ملحوظ. Il y a une amélioration notable aussi. Notable. هناك تحسن بارز. Il y a une amélioration notable ou bien remarquable. Remarquable, c'est-à-dire notable. جميل. C'est ambigu. الأمر غامض. C'est ambigu. الأمر غامض, c'est ambigu. ونقول le contraire, c'est clair. C'est clair. الأمر واضح, c'est clair. Et le contraire, c'est ambigu. جميل. نقول مثلا tu es mystérieux. أنت غامض. Tu es mystérieux. Tu es mystérieux. أنت غامض. Mystérieux تعني غامض. فيك غموض. Tu es un garçon mystérieux. أنت ولد غامض. Tu es mystérieux. للمؤنث نقول mystérieuse. غامضة. Mystérieuse. Tu es une fille mystérieuse. أنت فتاة غامضة. Tu es une fille mystérieuse.
Je pense que tu es tellement mystérieux. أعتقد أنك غامض للغاية. Je pense que tu es tellement mystérieux. Je pense que tu es tellement mystérieuse. أعتقد أنك غامضة للغاية. Je pense que tu es tellement mystérieuse. جميل، أتمنى أنكم تحفظون معنا أصدقائي الكرام. L'ambiguïté. الغموض. قلنا ambigu غامض. L'ambiguïté الغموض. L'ambiguïté, c'est-à-dire le caractère d'une personne ou une situation difficile à comprendre. الغموض, l'ambiguïté. Ou bien on dit aussi obscurité. ظلام. L'obscurité هو الظلام. Obscur. مظلم أو غامض. C'est-à-dire caractère de ce qui est ambigu. شيء غامض, chose mystérieuse, ou bien chose ambiguë. الوضوح, la clarté. La clarté. Clair, واضح. La clarté, الوضوح. C'est-à-dire le caractère, ou bien caractère de ce qui est clair. Clair, واضح. يجب أن يكون بيننا وضوح وليس غموض. Nous devrions avoir de la clarté et pas de l'ambiguïté. Y a-t-il quelque chose de mystérieux dans cette relation? تعني هل هناك شيء غامض في هذه العلاقة؟ Y a-t-il quelque chose de mystérieux dans cette relation? L'ambiguïté n'aide pas dans les relations. الغموض لا ينفع في العلاقات. L'ambiguïté n'aide pas dans les relations. L'ambiguïté n'aide pas dans les relations. Permettez-moi de vous parler clairement. اسمح لي أن أتحدث مع حضرتك بوضوح. Permettez-moi de vous parler clairement, ou bien on dit permettez-moi de te parler clairement. اسمح لي أن أتحدث معك لصديق مقرب بوضوح. Permettez-moi de te parler clairement. Une chose vague. نقول هذه العبارة une chose vague. vague تعني مبهم. شيء لا يمكن فهمه. vague. vague عليه ضبابية. C'est-à-dire n'est pas clair. On dit vague. Une chose vague, c'est-à-dire une chose n'est pas claire. Une chose vague. جميل. La leçon était vague ou claire. هل الدرس كان غامضا أو واضحا؟ نتمنى أنه واضح. La leçon était vague ou claire. Nous souhaitons que la leçon était claire. جميل. الآن أصدقائي الكرام إعادة سريعة في أقل من دقيقة كالعادة حتى نرى هل ثبتتم معنا الحفظ بإذن الله. نعرف أنكم تبذلون مجهودا في الحفظ الآن. إعادة سريعة جدا. فهل أنتم مستعدون للتذكر؟ Pas gâcher, عدم الإفساد. Ne le gâche pas. لا تفسدها. Ne le gâche pas. Ne gâche pas tout. لا تفسد كل شيء. Ne gâche pas tout. Ne gâche pas ta vie. لا تفسد حياتك. لا تفسدي حياتك. Ne gâche pas ta vie. À subir un monde qui ne te convient pas. لا تضيع حياتك في تحمل عالم لا يناسبك. Ne gâche pas ta vie à subir un monde qui ne te convient pas. Avant de gâcher quelque chose, قبل إفساد شيء, réfléchissez à la façon dont vous pouvez le réparer. تفكر في إمكانية إصلاحه même si ce ne sera pas le même que l'original. بالرغم أنه ليس لن يكون كالأصل. Améliorez-le. قم بتحسين الأمر. La situation s'améliore. الوضع يتحسن. La situation s'empire. الوضع يزداد سوءا. Tu empires les choses. أنت تزيد الأمر سوءا. Au lieu de l'améliorer, vous l'avez foiré. عوض أن تقوم بتحسينه أو تقومي بتحسينه قمت بإفساده. Au lieu de l'améliorer, vous l'avez foiré. Tu as foiré. لقد أفسدت. Tu as foiré. Tu as tout foiré. لقد أفسدت كل شيء. Il y a une amélioration remarquable. هناك تحسن ملحوظ. Et on a dit aussi il y a une amélioration notable. هناك تحسن بارز. C'est clair. الأمر واضح. C'est ambigu. الأمر غامض. جميل. أيضا tu es mystérieux. أنت غامض. Tu es
mystérieuse أنت غامضة. Je pense que tu es tellement mystérieux. أعتقد أنك غامض للغاية. Et aussi, je pense que tu es tellement mystérieuse. أعتقد أنك غامضة للغاية. جميل. L'ambiguïté, الغموض. Chose mystérieuse, on a dit que شيء غامض. Chose ambiguë aussi, شيء غامض. La clarté, الوضوح. Nous devrions avoir de la clarté, pas de l'ambiguïté. Nous devrions avoir de la clarté, pas de l'ambiguïté. يجب أن يكون بيننا الوضوح وليس الغموض. Y a-t-il quelque chose de mystérieux dans cette relation? هل هناك شيء غامض في هذه العلاقة? L'ambiguïté n'aide pas dans les relations. الغموض لا ينفع في العلاقات. Permettez-moi de vous parler clairement. اسمح لي أن أتحدث معك بوضوح. Une chose vague, شيء مبهم. La leçon était vague ou claire. هل كان الدرس واضحا أم غامضا؟ أتمنى أن هذا الدرس كان مفيدا لكم وفيه جمل استفدتم منها. أتمنى دائما أنكم تستفيدون معنا على قناة فرنش فري على اليوتيوب. أيضا لا تنسوا الاشتراك في القناة ليصلكم الجديد دائما ونراكم دائما على خير. إلى اللقاء.